Kardom kadu kawik Karbiara doan pansitame nili hinpen kardom pajeriklo. Lapen uthod a kardom pajera bangke nili Karbiara doan pansitame non Zonal Festival Karbi Zonal Festival mate Karbi riso nimso ronga je chepate ning arong kardom pajeriklo. Non hamren abangke indeng thongkep ki plengno lasila hamren arado an pansitame nili hinpen ning karong kardom pajeriklo nalitum kadu ko besitame mesen lang pusining thelo laben ke claim ke dam chapadu do an pansitame nili hinpen choroparlo lasi nili bangke nang dum noi idat lo bon sitame nili dak lo kimpur sido lasi muning abangke nili tanang kitong dum beki pansi bor ipo laben non nili bomba asap su clips nang lo lasi so clips le lang bon tu iklo na lapen ang lidum jong si nili channel subscribe belang lote ka content subscribe ikta lapen hala ka subscribe ahud hala bell icon doji hala bell icon ta bear ipo busi intel aprangsi pini ladak habe denja pathua klamalo nang kachitong atum man pengkedo kete kiding atum lapen rat do ana tuma pansitame nelihin pen ningkang sama kardom nang pajer iklo kardom nelimen sami hasina rong pipi neli rong amen ke hamren lobilang so apor mesena hut neli lun ke kan mir karche fashioning lapen lo kaporhi neli ningham se kelang abang pisi neli kaya long ke mangpon Chorolo. Choroparlo don marlia tu video nang kelang dun igapon. Thank you for watching.